Bloeddiwch mewn gorfoledd i'r arglwydd yr holl ddeiar, a ddolwch yr arglwydd mewn llawenydd, dewch o'i flaen a chan. Gwybyddwch mae'r arglwydd sydd yw, ef a'n gwnaeth, ei eiddo ef ydym, ei bobl a defaid ei borfa. Dewch i mewn i'w byrth a diolch, ac i'w gynteddau y mawl. Diolchwch iddo, bendithiwch ei enw, oherwydd da yw'r arglwydd, y mae ei gariad hyd byth, a'i ffyddlondeb hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa o'r garafan yma ar faes Steddfod Genedlaethol yr Urdd yn Llanymddyfri. Gobeithio bod chi wedi cael blas ar ddilyn y Steddfod yn ystod yr wythnos. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni heddi ar gyfer yr oedfa hon a bendith ar ein hyddoliad. Salm 90. Arglwydd buost yn amddiffynfa i ni ym mhob cenhedlaeth. Cyn geni'r mynyddoedd, a chyn esgor ar y ddeiar a'r byd, o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb ti sydd yw. Yr wyt yn troi pobl yn ôl i'r llwch ac yn dweud, trwch yn ôl chwif ei drolion. Oherwydd y mae mil o flynyddoedd yn dolwg fel doi sydd wedi mynd heibio, ac fel gwyliadwraeth yn y nos. Yr wyt yn isgubo ymaith fel breuddwyd, y maint fel gwellt yn adfywio yn y bore, yn tyfu ac yn adfywio yn y bore, ond erbyn yr hwyr yn gwywo ac yn crino.
oherwydd yr ydyn ni yn darfod dan dy ddig, ac wedi'n brawychu gan dy gynfaredd. Gosodais dein camweddau oedd flaen, en pechodau dirgel yng ngoleuni dy wyneb. Y mae ein holl ddyddiau'n mynd heibio dan dy ddig, am blynyddoedd yn darfod fel ochenaid. 10 mlynedd a 30 yw blynyddoedd ein heinios, neu efallai 40 trwy gryfder, ond mae ei hyd yn faich ac yn flinder, a'n heibio'n fian ac ehedwn ymaith. Pwy sy'n gwybod grym dy ddicter a thigofaint fel yr rhai sy'n dofni? Felly, disg ni i gyfri fe'n dyddiau, i ni gael calon ddoeth. Wel, mae wedi bod yn wythnos llawn bwrlwm yma'n Sir Gar, a nynne wedi cael y fraint o roi cartre i Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd. Taw bore llun oedd y cystadlu'n cychwyn, oedd maes y Steddfod yn llawn bynhawn di Sul, gyda chanoedd o blant a phobl ifanc y Sir yn rhan o brosiect arbennig o'r enw Chwilio'r Chwedl. Prosiect oedd yn cofino perfformiadau a gwaith celf trwy gyfrwng Theatr Stryd. Dyma gyfle i brofi hyd a lledrith Sir Gar, wrth i'r criw iaw i gyflwyno'r chwedlau sy'n gysylltiedig â'r sir. A dyma i chi flas o'r digwyddiad. Ie, Chwilio'r Chwedl. Ond beth yw chwedl? Yr Ifeiniaid ddefnyddiodd y gair am y tro cyntaf nôl pob sôn, a'i ystyr oedd pethau i'w darllen. Mae'n chwedlen rhan bwysig o'n diwylliant, ein treftadaeth a'n hanes, ac yn rhan bwysig o gofio arwyddocâd ardaloedd hefyd. Does neb yn gwybod yn iawn beth yw gwreiddiau chwedlau. Dydyn ni ddim yn gwybod pwy sydd wedi creu'r chwedlau yn y lle cyntaf, ond mae gan bawb hawl arnyn nhw, ni pia nhw, a mae'n bwysig ein bod ni'n eu hawlio nhw
am bod ni'n ei dweud nhw rhag ofn iddo fynd o'n dwylo ni a mynd yn angofiedig. Ni sydd yma i'w cadw'n fyw. A bydd ein plant yn gwybod mwy am chwedle os ydyn nhw'n ei clywed nhw'n cael eu hadrodd. Mae llawer iawn o ddehongli arnyn nhw. Maen nhw'n adloniant, ond hefyd yn ein dysgu ni am ein cynefin. Diolch felly i blant a phobl ifanc Sir Gar am ei hadrodd i gychwyn y Steddfod eleni. Mae gen i gof holi fy mam droion pan o'n i'n blentyn, mam, oedi'r chwedle ma'n wir? Bydde mam wastad yn ateb trwy ddweud, wel bach, os yn nhw'n wir i chi, popeth yn iawn. Yr unig beth y medrwn ni wneud yw sicrhau bod ein chwedle'n cael ei hadrodd, ac os yw'r to iau'n cael ei harwen i fyd o ddychymyg sy'n peri iddyn nhw feddwl i bod nhw'n wir, wel popeth yn iawn. Ond heb i clywed, dydyn nhw ddim yn mynd i'w gwybod. Ond ein cyfrifoldeb ni yw chwilio'r chwedle ein hardaloedd, eu hadrodd a'i cadw'n fyw. Nawr, fyddwch chi ddim yn meddwl bod cysylltiad rhwng y Beibl a chwedle, ond, yn rhyfedd iawn, mae sôn am chwedl yn Salm 90. Mae'n adnod fach yno sy'n dweud fel hyn, treliasom y blynyddoedd fel chwedl. Mae'r gair chwedl wedi cael ei adael mas wrth i'r Beibl gael ei ddiweddaru, i'r Beibl Cymraeg Newydd a Beibl.net, ond mae rhaid i ni fynd nôl i'r hen gyfeithiad o'r Beibl i ddod o hyd i'r gair. Mae'n bosib taw Salm 90 yw un o'r salmau hynaf yn y Beibl. Moses yw awdur y salm, ac fe ath ei ati i'w gyfansoddi yn ystod y 20 mlynedd a dreuliodd gyda phlant Israel yn yr anialwch. Mae llawer iawn o elw ysbrydol i elwa ohono yn y salm hwn, ond am heddi, i ni am feddwl am y 9fed adnod, a hynny o gyfieithiad William Morgan o'r Beibl, treliosom yn blynyddoedd fel chwedl. Yma mae Moses yn cyffelybu bywyd i chwedl. Mae rhaid i ni gofio bod deunydd darllen yn brin iawn yn y cyfnod hwn. Dyma pam oedd nifer o ddynion yn adroddwyr storiau proffesiynol. Fydden nhw'n teithio amgylch y wlad ac yn oedi o le, mewn gwersylloedd milwrol, mewn trefi a phentrefi, a phale bynnag arall bydde bobl yn barod i wrando arnyn nhw. Ac mae'r adnod fer hon, yr adnod syml hon, yn adrodd cyfrol yn ei hunan wy'n credu. Mae bywyd yn debyg i chwedl. Mae'n go debyg taw stori sydd gan yr awdur mewn golwg fan hyn yn hytrach na chwedl. Life is a tale to be told yw'r cyfieithiad Saesneg. Ac fel y mae storiau byr a storiau hir, mae bywydau byr a bywydau hir hefyd. I ni'n medru mesur stori neu lyfr wrth i thudalennau, ond dydyn ni ddim wastad yn gallu mesur bywyd wrth i flynyddoedd. Nid yn ôl i hyd mae mesur bywyd, ond yn ôl i ddyfnder. Beth i ni cyflawni mewn bywyd sy'n bwysig? Pa ddylanwad i ni'n gadael? Pa waddol i ni'n gadael ar ein hôl? Mae yna storiau diddorol ac mae yna storiau boring. Oedden bywydau ni'n llawn cyffro a newyddeb? Wrth gwrs, mae tast bobl yn wahanol hefyd. Falle bod rhywbeth sy'n boring i un yn gyffroes i rywun arall. Mae yna storiau diflas ac mae yna storiau da. Ac mae yna fywydau sydd wedi bod yn esiample gwael a diflas hefyd, ac eraill sydd wedi gosod esiample ardderchog, a mae bod yn ei cwmni wedi bod o fendith i bobl eraill. Mae storiau ac ynddynt fwriadau da, ac mae yna storiau sydd yn arwain at ddim byd ond casineb. Ond mae yna fywydau tebyg hefyd. Fe allwn ni oll feddwl am ambell i gyfrol sydd wedi esgor ar ganlyniadau positif iawn, ac sydd wedi agor llygaid y byd i wirioneddau nad oedd y byd yn gwybod amdanyn nhw o'r blaen. Tybed yw'n bywydau ni, chi a fi, yn debyg i gyfrol fel yna, ac yn offeri ni gynorthwyol bobl sydd yn hamgylch i wneud i bywydau'n well. Mae Pedr yn dweud yn ei lythyr, dylech chi fyw bywydau da. Wedyn, bydd pobl sydd ddim yn credu ddim yn gallu'ch cyhuddo chi o wneud drwg. Yn lle gwneud hynny, bydden nhw'n gweld y pethau da i chi'n ei gwneud ac yn dod i gredu. Ond sut allan bywydau ni fod yn stori y bydd eraill yn elwa o'i darllen? Mwyn i stori'n bywyd ni fod yn dda ac yn ddefnyddiol, gai awgrymu fod yna 3 pheth pwysig bod rhaid i ni gofio. Yn gyntaf, fel pob stori da, mae angen cael yr awdur iawn. Mae'n cymryd tipyn i awdur i ysgrifennu stori neu gyfrol a fydd cymaint o gampwaith fel i fod yn parhau gael ei ddarllen am genedlaethau.
Ac mae awduron fel yna wedi bod, wrth gwrs. Meddyliwch chi am lyfr John Bunyan, Taith y Pererin, a sgrifennwyd yn 1678, ond sy'n dal i gael ei werthu a'i ddarllen heddi. Ac yn i'r Cymru, yn ddiweddarach o lawer wrth gwrs, ond parhau i gael ei darllen, mae'r stafell dirgel gan Marian Eames, tan ar y comin T. Llew Jones, maen nhw'n oesol yn dyn nhw. Ond un awdur sy'n bwysig i ni fel Cristnogion, sef Duw. Fe yw awdur bywyd, creuwr bywyd, cynhaliwr bywyd. Dim ond Duw trwy Iesu Grist sy'n gallu cynhyrchu bywyd sy'n stori dda a defnyddiol. Wrth gyfarch y Corinthiaid mae'r apostol Paul yn dweud wrthyn nhw, i ni'n byw yn ôl beth i ni'n ei gredu, ac nid yn ôl beth i ni'n ei weld. Oherwydd i waith ef ydy, meddai Paul, wedi ein creu yng Nghrist Iesu i fywyd o weithredoedd da, bywyd y mae Duw wedi drefnu i ni o'r dechrau. Nid tasg y medrwn ni gyflawni'n hunain yw hon, ond yn nerth Duw, awdur ein bywydau. Ac yn wahanol i'r chwedlau y cyfeirwyd mor wych atyn nhw gan blant Sir Gar yn y Steddfod yr wythnos hon, lle nad ydyn ni'n gwybod yn iawn pwy yw ei hawdur. Fe wyddon ni'n iawn pwy yw awdur stori'n bywyd, Duw a Thad, ein harglwydd Iesu Grist, y Duw di-gyfnewid. Yn ail, mae angen yr arwr iawn ar bob stori dda hefyd yn does e. Pwy ydych arwr chi pan o'ch chi'n blant tybed? Pwy yw ein harwyr ni nawr, smon ni fyth yn rhy hen i gael arwr, cofiwch? A phan ddawn fater o sgrifennu stori neu lyfr, fe fydd y stori'n cael ei hadolygu ac yn cael ei beirniadu'n aml ar gryfder, cymeriad, ar arwr yn y stori. Oherwydd mae'r arwr yn ganolog i'r stori. Mae digon o arwyr yn ganolog i chwedlau Cymru, ond un arwr sydd yn chwedl bywyd y Cristion, sef Iesu Grist ei hun. Fe sy'n ganolog i stori'n bywydau ni, Iesu sydd yn y canol, ac yn y canol mae angen iddo fe fod hefyd, ac nid ar y sidelines. A phan bod Iesu yn y canol, mae pethau eraill yn cael ei gwthio'r ymylon mwyn gwneud lle iddo fe, achos does dim lle iddo fe a phopeth arall hefyd, un arwr sydd i bob stori. Wedi Iesu atgyfodi, fe ymwelodd ar disgyblion a oedd yn cuddio mewn stafell ac fe ddaeth mewn iddi plith nhw a sefyll yn ei canol. Yr arwr, ond yn fwy nac arwr, yn waredwr. Ac yn olaf, mae angen bod yna bwrpas i bob stori, a hwnnw'n bwrpas cywir ac yn bwrpas da. Nid yw llyfr heb bwrpas da'n debygol o werthu'n dda. Na chwaith yn apelio at y darllenydd, rhaid fod iddo bwrpas. Mae Duw yr awdur mawr drwy Iesu yn rhoi pwrpas i'n stori ni hefyd. Un o fideo mawr ein hoes ni wy'n credu yw diffyg pwrpas a gwacter ystyr i bopeth mae bobl yn gwneud heddi. Pobl yn gwneud achos bod nhw'n gorfod gwneud, yn gweithio oherwydd bod nhw'n gorfod gweithio. Fel y ddau sair maen slawer dydd, a oedd yn gweithio'n galed yn torri cerrig mwyn codi adeilad. Gofynnwyd i'r cyntaf beth oedd pwrpas i waith, ac atebodd i fod e'n torri cerrig oherwydd nad oedd ganddo ddewis oedd e'n gwneud mwyn annill arian. Ac gofynnwyd i'r ail beth oedd pwrpas i waith, ac fe atebodd codi teml i Dduw. Oedd y ddau ohonyn nhw'n gweithio yn rhan o dîm i godi eglwys San Paul yn Llundain, ond dim ond un oedd yn gweld gwir bwrpas i waith. Pwrpas stori ein bywyd yw gogoneddu Duw. Felly beth bynnag awnewch, prynau bwyta neu yfed neu unrhyw beth arall, gwnewch bopeth ar gogoniant Duw, meddai Paul wrth yr addolwyr yng Nghorinth. Pidwch a bywch bywydau eich hunain, ond i'r awdur, sef Duw ei hun. Dyna'n pwrpas ni, ond y dweud y gwir, mae e'n fwy na pwrpas yn dyw. Mae e'n fraint. Amen. O llefarad fwy'n Iesu, mae dy eiriau fel y gwyn. Oll yn y dwy'n i mewn y dangnefedd, ac sydd o anfael drol rhi. Mae holl leisiau'r greadigaeth, holl ddeniadau
Gan i weddio gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, i ni'n diolch i ti arglwydd am y bore newydd hwn. Diolch i ti am gyfle i addoli gyda'n gilydd trwy'r cyfrwng arbennig hwn i ni wedi dibynnu gyment arno dros y cyfnod diwetha hwn. Diolch i ti arglwydd am dofal di ohono ni yn ystod yr wythnos aeth heibio, ac am bob bendith a ddaeth i'n rhannu. Gynawr arglwydd i ni'n dymuno camu fewn i'r wythnos newydd yn dy gwmni di. Ni'n gydnabod di yn grewr ac yn gynhaliwr bywyd, ac hefyd yn awdur bywyd. Ac yn cydnabod mai trwyddo ti a thrwy darweiniad di i ni o ddydd i ddydd ac o awr i awr, y down ni wyneb yn wyneb â phrofiadau newydd. Profiadau sydd yn ychwanegu at ein personoliaethau yn cymeriadau ni. Profiadau sydd yn ein cynorthwyo ni i adeiladu stori bywyd. Gyda ni'n diolch i ti am hanes bywyd bob yr un ohono ni, ac am hanes bywydau'r bobl hynny sydd wedi dylanwadu arno ni ar hyd y blynyddau. A hynny nid yn unig wyneb yn wyneb, ond hefyd trwy'r gair llafar a trwy'r gair ysgrifenedig hefyd. Pobl sydd wedi dylanwadu arno ni trwy gerddoriaeth a thrwy hartistiaeth. Diolch i ti arglwydd fod ti'n doniod y bobl di ac wedi doniod y bobl di eriod i fedru cyfrannu i fywydau bobl eraill mewn amrywiol ffyrdd. I ni'n diolch i ti arglwydd am dy ofal di ohono ni. Dy fod ti cefn i ni bob amser yn ein hannog ni ymlaen. Dy fod ti o'n blaen i yn ein harwen ni, ac yn ein hymyl ni'n gwmni hefyd. A mae'n gwybod hynny'n gymaint o gysur i ni arglwydd, achos mae'n siŵr gen i bod ni gyd o bryd i'w gilydd yn medru timlo'n unig, neu falle ddim yn unig ond falle yn fwy ynysig. Ond ni'n diolch am sicrwydd dy bresenoldeb di drwy dy lan ysbryd, yn ein hamgylchynu ni pa le bynnag i ni a pha beth bynnag i ni wneud. Diolch i ti arglwydd am Gymru, am ei hanes a'i throddodiadau a'i diwylliant a'i hiaith ac am ei chwedlau hefyd. Ac am y modd mae'r chwedlau hynny yma'n lleol wedi cael eu cyflwyno mor fyw gan blant a phobl ifanc Sir Gar yn a thrwy yr Eisteddfod. Diolch i ti fod yna chwedlau'n perthyn i bob ardal ac yn rhan o draddodiad a hunaniaeth yr ardaloedd yng Nghymru. Ac na wyddon ni pwy yw'r awduron arglwydd, helpa ni sylweddoli o'r newydd taw ni pia nhw nawr, a helpa ni ofalu amdanyn nhw, a'i parhau i'w hadrodd nhw a'i dweud nhw, mwyn sicrhau eu parhad i'r dyfodol. Diolch i ti arglwydd am Iesu Grist ac am stori i fywyd ef sydd wedi ysbrydoli bobl ar hyd y cenedlaethau ac ar hyd y canrifoedd hefyd. Diolch fod Iesu'n barhau i ysbrydoli pobl heddi. A helpa ni arglwydd i rhoi Iesu yn y canol, yng nghanol ein bywydau ni, mwyn iddo barhau'n hysbrydoli ni ar daith bywyd, ac ychwanegu yn ddyddiol at gyfoeth y bendithion yr ydyn ni'n derbyn o ddwylaw di drwy Iesu Grist. Fe gofiwn ni arglwydd am ein byd ni heddi, ac am bawb sydd yn ei chanu'n anodd iawn falle droi ata ti mewn gweddi neu'n anodd iawn i fynegu gair o ddiolch i ti ar hyn o bryd. A hynny oherwydd bod eu hamgylchiadau nhw mor anodd. Bobl yn gaeth oherwydd bod eu cymunedau nhw yn cael eu rhwygo gan ormes a thrais yr yfela. Bobl hynny sy'n ei chael ei anodd i weddio, a'r bobl hynny nad oes gyda nhw neb i weddio drostyn nhw. O dad nefol i ni'n cyflwyno i ti ein byd ni mewn gweddi heddi. Ac yn erfyn arno ti'n garedig iawn i fod yn agos i dy bobl di, ble bynnag ma nhw, beth bynnag yw eu hamgylchiadau nhw. A wneud i arglwydd fod yn eu plith nhw yn y canol, yn eu cysuro ac yn eu hysbrydoli ac yn eu nerthu ac yn eu harwain, drwy ba gyfnod bynnag yma nhw'n ei wynebu ar hyn o bryd. Arglwydd tir gyda ni felly fewn i'r wythnos newydd hon, aros gyda ni bob amser beth bynnag ddaw ar ein traws ni. I ni'n gwybod nad oes rhaid i ni ofni'r un gelyn, ond i ni gerdded yn dy gwmni di. Dilyned y gariad ni bobman felly, doed air atom ym mhob lle, dylanwada arnom drwy ysbryd glân ym mhob digwyddiad. Clyw ein gweddi, a madda i ni hefyd bob bai a phechod yn derbyn di. Gyn ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr,
A'n dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwnelau'r dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeiwn innau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg. Can ei seiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.